Ang CM wngnai hwnwi ani imango bo nukmaya. Tani khe ang dophani bagwi samung khainai hai hwnwi uansugwi bubagrano loge rwkha. Tini bubagra ano tei bubagra tei Tipra Mothani wngwi tei INPT ni wngwi jotoni ano chongkha. Omoni bagwi ang tini CM. Just ang dophani bagwi samung khainai hinwi phaimani bagwi se tini o jagao. Saka phaimani puila. Bwskangni samung chwng puila o ang study ma khlaigranai, tani hinkhe ang first time ang MDC wngwi tei administration ang sani thangkha hinkhe aswk ani knowledge kwrwi, joto chini senior leaders tei officers, staff tongnai rok bai joto alochona khlaiwi bahai khe bwskango samung khaimano administrative ni je system bahai bono ang kaham khe study khaiwi bwskango samung khainai. Twma khe ang ani bwkha bai ni samung khainai chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi, chini bahai khe bwskango yok sanani lamao twlangmani bono twiwi samung khlainai. Nini uansukma o puila luku hamkrai ni bagwi bo samung khlainai hinwi uansuk? Luku hamkrai to kwbangma samung agi bo kisa masa tangjak kha, hai phano je luku hamkrai, ang sai mano ang nijeno bikhra, ani mungsa kwrwi, tini bikhra ang busi bahai khe ma tong. Hingkhe first priority luku hamkrai, bikhra rokno bahai khe kisa, at least chajaknai nungjaknai ni bebosta chini ADC ni phan ni bai khe bwswk khaima, bono twiwi chwng samung khainai. Norokni Chongbari ni naharmung to Greater Tipraland. Khe nwng tabuk sao, tamo nwng bahai khe manwi? Greater Tipraland wngkha chini movement ni kaisa, omo chwng Greater Tipraland tei se bubagra sakha, omo chwng yakaya. Omo khe democracy country o development bo nango. Hingkhe development ni je sep tongmani bono chwng development no implement khainani bagwi chwng at a administrative post o tongwi chwng samung khlainai. Tei party hinkhe Greater Tipraland ni bagwi bwskang samungo agoknai. Bubagrani netritwe no agoknai.